ɗiggangol neene e baaba. Goɗɗo immoo ka fulawa acca mawɓe mum ɓen ton ara ka saare ga, kono fayda tawa saare nden e seere nden sertaali fayda. O ronka heɓude ko dankora mawɓe ɓen ka fulawa ka saare ga. O nana non waajuuji karamokooɓe ɓen fii haykugol mawɓe mum ɓen, conséquence mum, anngal dankagol ɓe. O weeɓitana ɓe jooni, ɓay mi ko gaa mi heɓaali, mi woni gaa mi heɓaali, ko mi dankora on ton, jooni mi faala yaade takko mon ton, mi wallitoo on kam, mi gollirana on ɓanndu an ndun, mi yannganoo on. Ɓe maaka, hee, fayda sinda ka wonɗaa ton e ɗigga, ga piiji ɗin newaaki, wonu ton. Honno o watta? Ko yo wonu ka ɓe wi'i ɗon, maadaama ɓe newnanii mo. Kono non si ɓe inni artu, awa artu, ɓay a heɓaali jawdi ko walliraa mi, ar yannganoɗaa mi, yanngornaa mi ɓanndu maa ndun, ko yo ƴettu ɓeynguure makko nden, o yaha o yanngana. Kono si ɓe muññanii ko mo yo wonu ga, ko haqqee maɓɓe. Neɗɗo haqqee mum on ko kanko jeyi, mo waawi accude haqqee makko. Ɓe muññanike mo haqqee makko, yo won ɗo, yo eto non. Ɓiru wo ko heɓi. Tawi no hejja hakkunde makko e ɓeynguure makko, no yo naɓa mawɓe makko ɓen. Ɓe favorisii mo moƴƴi. Ɓay woɓɓe goo ɓe ne non, non, yo artu. Sa jooɗi ton a alaa heɓude, ko ɓeynguure maa nden ko ɗum ari. Ko ɓen woni ñaamde ko kala ko wonɗaa heɓude. Woɓɓe aray siinay ɓeyngu ɓiɗɗo mum. Alla waɗi ɓe wi'i mo jooni yo wonu gaa, wota o yejjito ɓe. Ɓeru ko heɓi kon, wonɗo ka fulawa ɓe tadankaade. Salamani mo ɗo seeɗa, kanko ɗum haray ko kuy makko ton. En torike Alla law koren ko dankoren mawɓe men ɓen. O ɓoynda en e wuuruɓe ɓen, o yaafo faatiiɓe ɓen, وبالله التوفيق. Rawatib, sunnaaji tabitaaɗi e muɗum, ina tabutuno e muɗum. Ɗum ko ɗiɗi ado fana. Darɗe ɗiɗi ado fana. Darɗe ɗiɗi si on tigi juuli fana. Darɗe ɗiɗi si o juuli futuro. Darɗe ɗiɗi si o juuli geeƴe. Darɗe ɗiɗi ado subaka o. Ɗum de sunan rawatib. Hadis goɗɗo ngari si Aisha on, nayi ado fana. O tigi waɗa ɗiɗi, salmina, ɗiɗi, salmina non so juula fana. O watta ɓaawo fana on kadi darɗe ɗiɗi. O watta ɓaawo futuro darɗe ɗiɗi. Ɓaawo geeƴe darɗe ɗiɗi. Ado subaka on darɗe ɗiɗi. Wona darɗe 12. Ɗii ɗoo, e naafilooji luttuɗi, ɓe lanndi si on tigi wattay simoore e hoore Faatiha on. Ka yonugol, sa waɗii Faatiha tun, no gayni. Sa wattii simoore, a ɓeydii baraaji. Ɓay nden simoore nde jannguɗaa ɗon, harfeere bee a heɓay baraaji 10. Harfeere bee. An hay ko qul huwallahu, ma inna a'taynaka, ɗen ɓuri raɓɓuɗude. Kono ko fanɗi o, hiɗi jogii ɓuri karfeeje 10. Dan yon tawti ɗan hoore mum nde moƴƴere ɗon, on bonus ɗon, yon tigi wattu aayeeje ma corteeji, hay si ko raɓɓuɗi e hoore Faatiha on, ko ɓeyda njuuri e hoore njuuri, moƴƴere hoore moƴƴere, وبالله التوفيق. Haray ɗen anndintinna kala faalaaɓe henndaade application Docteur Mouhamadou Wuri Bari on e application Duɗe Jina TV on, en wi'ay ɓe, ɓe ara ka Play Store. Si ɓe ari ka Play Store, ɓe winnda ko koyten hiɗen winnda yeeso maɓɓe ɗo. Si ɓe winndi ɗum ɗo Duɗe, nii tun, ɓe ɗaɓɓita. Si ɓe ɗaɓɓiti, yaltiranay ɓe ni, heno Duɗe Diina TV on, heno application Docteur on, ɓe kilika e o application ɗo, ɓe ñoƴƴa ko kulloy koy sappoto ɗo, ɓe waɗa ni, ɓe télécharge mo. Si ɓe télécharge o ɗo, ɓe waawi ñoƴƴugol ko yiltitorte ɗo, ɓe yiltito kadi. Ay waɗa ni no télécharge, ɓe kilika e o ɗo, ɓe télécharge o ɗo kadi. Si ɓe télécharge o ɗo kadi, haray gasi, ɗi fow ɗi woni ka téléphone maɓɓe, haray ko ni woni ko gerdoton. En aray tun woni ka Play Store, winndiren ni. Waɗen ɗaɓɓiten, si en ɗaɓɓiti hino application ji ɗiɗi kala ɗo, on sayi e télécharge on ɗi. So on gayni ɗi télécharge ude, on udditay ɗi. Si en udditi, heyno ko ni yaltirta. Si en faalaama heɗaade, en kilikay e gooto ɗo. Ɗo kay non ko audio ji woni ka, on yi'i heɗagol mum ɗo no weli fii, ha. Si en ari ɗo ni, si en faalaama heɗaade, en waɗay ni tun woni. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ɗo kay no neɓane en yaltugol hara hiɗen yi'umannaade. Ɗo ni. Ɓe heɗaade wonɓe e seedaade. Haray ko. Naam, ɗo hino application ji ɗin, hino Duɗe Diina TV on, haray ko no men faalno hollude, miɗen encourage on, mi wakkilo seeɗa non ka Play Store, waɗon ko men holli on kon ɗo, on ɓeyda neɓugol nafoore, inchallah. Haray ɗen anndintina, kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube, no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube, ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girta ɗo ni. Ɓe waaway henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton, no timmiri, e no organisori. O wi'i ko ni winndirton Duɗe Diina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i on abono, ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi, ɗon anndi ka Facebook ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi, haray ɗon faala, on wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow, haray meɗen wasiya on, yo on seena ka YouTube ɗon, waɗa no min holliron ɗo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore. Fii anndal e daɗal.